Hi. Le vawizan chu a lum taluo a hi. Zakuo te kha dai hung ṭhang el ding ni sien la. Ei lo hang hriet thiem dingin ei hang ngen a. Vawizana ei thil tum tak chu, Hmar hla sak thiem tam tak ei um a, chuonghai chu ka khatin ka zawng tawk thei ta naw a, chuleiin ruol le paihai, vawizan hin live stream na hin an contact number le an hminghai ei hang inpe thei inla, lawm hle a ti ti chu hun hmasa le suklang ni sien la. In mi lo hriet thiem ka hang nuom em em a nih. Vawizan chu lum taluo a hi, zakuo te kha dai kong pei a le nih. Thlirtuhai, lunginsiet takin vawizan chu hla sak thiem iemani zat bek contact number le chuong chu an hla saknahai YouTube hai lo en a. Chutaka inthoka live hun hmangpui kha ei hang tum ding a na. A san chu hmun tin ram tina um ei ni a. Mani khata hung insuk thei lo maw. A promote tu ding um naw leia, mi hriet lar ni ve thei lo hai ta dingin, hieng hai khawm chu ni sien la. Ei hriet hai ei mi hang pe inla, contact number hai ti chu a hmasan ei lo suklang ni sien la. Vawizana ei thawna san tak a ni bawk a. A lum taluo a vawizan chu zakuo te khatin ka hung lang tawp a nih. In hriet thiemna ka hung ngen a nih. Vawizana ei suklang ang khan inkhawm ṭin chin ka hung lut nghal, in vala inthokin ka lo nghak nghal ta cheu. Ka nghak zing. Vawizan chu ei ti ang khan maw, lunginsiet takin hang ti ngei ti. Contact number, a hla sak thiemhai contact number in hriet hriet hai mi hung pe inla. Keiin lo contact ka ta, chutaka inthok chun live stream a hun hmangpui ding ti kha ei vawizana ei program tak a nih ti chu ei hang suklang a nih a. Kei ka khat chun chu ka hang zawng tawk thei ta naw a maw. Harsa ka ti ta khawp el a. Khaw tieng kil tin kil tang chu ei hang dap vel a. Ei hmuhai chu, ei khanghai tuta ei lo thaw tahai po kha chu ei hang hmu thei an ni a. Chun vawizana ei zawng ding hi YouTube-a official music video pakhat bek upload ngei ni sien la ti chu ei duthusam bawk a nih. Live-a hla sak kha chu ei la ti hri naw a tuta ṭuma ding chun. Official music video pakhat bek siem tahai ti ngei ti, an contact number hai ei lo hriet a ni chun pe sup sup dingin ei hang infiel ni sien la. Mika Buongpui interview lo thaw la ka nuom e, hotu. Mika Buongpui maw. Music video album dingin la, YouTube-a music video iengzam a lo siem ve ta maw. Kha taka inthoka hang en ei ta. A tlangpuiin ei hang thaw a, music video album pakhat bek siem ni thei sien la ti chu ei duthusam a nih a. Chu ding chun hla sak thiem contact number khawm ni sien la hri hri mi hung pe dingin ka hung fiel cheu raw se. Ok. Mika Buongpui hi interview ei thawpui ngei ei hang beisei a. Contact number in nei khawmin in mi hang pek thei a nih aw. Contact number khawm nei poimaw zing a nih. Hung ziek el ro, contact number hai khawm in nei an leh poi naw in ngai te. Pi Lalruotmawi khawm hi hung live pui dan ngaituo ta lam hotupa. Khu chu a number, contact number hi ka hmu remchang thei naw maw. Chuleiin an contact number le an hming mi hung pe thei hram inla ti chu a hmasan fielna ka lo hung siem ni sien la. In contact number hai khawm hi comment-a khawm khan in hung ziek el thei a, poi ṭhak naw. Iengkhawm buoina um chuong naw nih. Joseph Bunglung khawm aw. Aw, hi in hung hril ta si sin chu contact number khom mi hung pe sa inla lawm hle ka ti. Hieng hin thaw ngei ei tih. Ka contact number ka inziek ka ta screen-a hin maw. Screen-a hin ka contact number ziek ka ta, chu contact number a inthok chun mi hung thawn lem inla ṭha lem a ti maw. Ok. Hi ka contact number ka hung suklang a hin. Tuta hla sak thiem hai an contact number le an hming kha hi WhatsApp number ka hmang a nih a. Hi taka hin hung deng lut zung zung inla lawm hle a ti ti chu ei la zuk suklang nawk a sien la. Vawizana ei video siemna san tak chu hla sak thiem hai ei zong suokna ei hang ti a. Chu chu tam tak hla sak thiem Hmar hin ei um a. Thei tawp suoin kei khom ka hang zong suok ve an contact number hai le chun YouTube hai, ama hin ieng hla am a sak hlak a ti hai. Tam tak hai ka lo study ve hlak a. Ka thei ang angin tu chen hin mi 20, 30 la kai deu naw ni, 30 chun la kai ka ring naw a. A live stream-a hun ei hang hmangpui hai. Chu chu tuta ṭum dia ring ding hin chu a zongna tieng pang hi harsa ka ti ta khawp el a. Chuleiin thlirtuhai, hla sak thiem tam tak Hmar nau lai hin ei um a, chuonghai chu an contact number le chun hla sak thiem hai ei lo hriet a um a ni chun, hi hi live stream ei thaw sung hin hi contact number hin lunginsiet takin mi hung pe inla ti chu hrilna ei hang siem a. Chun official music, official taka YouTube-a hla pakhat bek upload ngei ni sien la ti chu ei dit dan le ei duthusam a nih a. Chun hla la sak, entirna dingin official taka hla la sak ngai der lo. Phone record hai mei mei, phone record hai kha chu tuta ding ria ding chun a la remchang naw ding a ngai ta. YouTube-a official music video pakhat bek upload ta hai in hung thawn thei chun lawm hle a ti ti chu ei la zuk suklang a nih. Tu chena ding hin chu pahni chu ei hang hmu a, amiruokchu contact number khom kha ei hang dit sa de aw. Joseph Bunglung le a, Joseph Bunglung le a, Mika Bungpui. A ṭha. 8134082928. Aw, ka dong ka ring ta, a san chu hi live stream ei zuk thaw lei hin ka la zuk en thei naw maw. Dreams Ralsun, message i dong ta am hotupa? Ka dong, aw, ka dong ta ting ka ti. 8134082928. Ṭha, hang thaw pei inla, lawm um hle a nih. Tu chena hung lut ka hang hmu a chun, i comment-na Mika, Lalrut, Pi Lalrutmawi, chun Joseph Bunglung comment-na ei hang hmu ve an ta chu. Leiin an contact number hai kha hung pe ve inla, lawm um hle a ti ti chu ei la zuk suklang nawk a sien la. Vawizana ei thil tum tak kha ei hriet seng ei hang ring a. A vel a velin ei hung hril ding a nih. Hla sak thiem Hmar nau lai hin tam tak ei um a, chuhai chu promote-na ding tiin vawizan an contact number le hla sak thiem hai, khawlai hla sak thiem hai zong suokna ei hang neina ding a hin tlawmngai taka ṭhang mi lo lapui dingin ka hang fiel cheu ni sien la. Vawizan chu a lum em em leiin jacket te khatin ka hung lang a. In mi lo hriet thiem ding. A naw le Hmar Vlog hin a en a maw, Hmar Vlog. Hmar Vlog hin A lo en khit a ni chun ka hang add nghal ding a nih. Hmar Vlog le Gop Malamin inhawi ve tho a tih. Bro, Hmar Vlog hi la hang invite zawk ka tih. Lo nghak met ro a. I hmai kha iem a chang, hotupa, iem a chang aw ka hmai chu. I hmai kha iem a chang, James Hmar. Iem a chang a ni ka hriet, zuk hriet naw bak a la kei chun. George Lungtau maw. George Lungtau. Khawm chu ni sien la, a contact number hi, WhatsApp number, a screen-a hin ka hang sie zing a. Hi taka hin contact number hai chu mi hung pe la, an hming hai le. Hla sak thiem ei ti, tuta official music video pakhat bek lo siem ta maw. Hai kha ei hang dit tui bik a ni chu. George Lungtau, kei khawm ka hung ve a nih, hotupa, okay. Joel Hmar. Hi vawizana thlirtuhaiin hla sak thiem hai ti ngei ti number pakhat bek hung pe seng dingin ei hang fiel a. An number el kha chau ni loin an hming le hi contact number ei hang suklang a hin. Mi hung pe ngei la. Hi chu fielna ei hang siem ni sien la. An vung deu a hoi a. Kei lak chun an vung lem chun ka hriet chuong naw a. Vawisun KTP sport ding le inzawmin tlangsin ka hang nei a. Nisa lum khawp el a. Nisa kha ei kuoma um ang tho a nih. Chu chu a nih a, hi ka hmai hai khawm hi a danglam met khawm a ni el thei a nih. Chuonghai chu ei lo hang hriet thiem ding sien la. A lum em a. Hi vawizan chu zakote khat mak le danglam takin ka hung lang a nih. Ei khawmuol a lum em a. Ei ek an tui vel el a nih. Ral sun. Chu comment chu. Comment khawm chu ang chu lo um ve nasa. Ana, Hmar Vlog khan a en chun hung lut sien la ṭha a tih. Hmar Vlog le vawizan chu bei hmet el lang maw. Hmar Vlog kha a lo hril pek thei um dim aw. Ka star nu a number ka nei ngat a na, hla a lo sak hlak. Ka star nu a number ka nei ngat. Iem am zie a na, hla a lo sak hlak. Lo an hril lo a. Ka ngaisang zuol ie. Contact number hai hung pe sup sup ro, hla sak thiem. A tam tak ei um a, kil tin ram tina maw. Ei umna hmun senga hla sak thiem ei um a ni kha. Chu laia chun ei hang dit tlang tak chu official music video pakhat bek YouTube-a lo upload ta thei sien la ti chu ei dit tlangna, ei duthusam ei lo hang suklang a ni chu. Kan lo en ve, Meghalaya inthokin a na chu a umzie kan hriet naw a nih. Aw, ei hang hril ding a na, a umzie tak chu. Vawizana ei hung live nasan tak chu khang chen kha hla sak thiem tam tak, tieng ka ta, ka mimalin zawng dawkna sin ka lo thaw ve a. Tu hi vawizana ruok hin chu ruol le pai hai an lunginsietna ka hung ngen a. Hla sak thiem tam tak ei um a, chuonghai chu an contact number dam, annawleh an hming dam, kil tin ram tina um ei ni a. Chuonghai chu iem ei ti ding ei lo inpek thei chun maw, ti leia ei hung thaw a nih a. Ka kha chun chu contact number le hla sak thiem tam tak ei umhai ka zong suok hne naw ding a na. Chuleiin vawizana thlirtuhai, hla sak thiemhai, an hming le an contact number hai mi zong suokpui a, hi WhatsApp number screen-a ka sie hin. Chuhai chu in mi hung thawn ding ti leia vawizan program ei hang siem a nih a. In hung thaw thaw kha ei live pui pei ding a nih. Bieng ei ta, anni nuomna, an phalna la in, an nuom a ni phawt chun ei hung live pui el ding a nih ti chu hmasan ei hung hril sien la. Chu taka chun ei hang dit tui nawk met a, official music video ti ngei ti. Official taka YouTube-a hla pakhat bek a lo upload tahai ei hang dit tui bik a ni chu. Chuhai chu ei hang ti bik a ni chu. Entirna dingin mobile record amanih, a live amanih tihai kha chu, kha ngai kha chu lan pe naw hram inla. Ema tieng pei ei la thaw ding pei khawm ni sien la. A tuta ding chu mi official music video pakhat bek YouTube-a upload hai ta dingin hun ei hang hawng bik a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Hi va hin a hriet thiem ta am aw? Ramlienzuol Hrangsal, Ninglawmkim Sungte ka thlang. Ninglawmkim Sungte maw. A ṭha, ieng po khawm ni sien la, in hung thlanghai po po hi contact number le mi hung pe vawng ro. Lawmnakim Hmar khan i hriet thiem ta am aw, vawizana ei thil thaw tak hi. Lawmnakim Hmar khan i hriet thiem ta am aw? Hla sak thiemhai zong suokna a ni tak a nih, vawizana ei program chu. Ka khatin hang zong suok kha harsa ka ti deu leiin, a ruol le paihai mi ṭhangpui ve inla ti nuom leia vawizan program ei hung siem a nih a. Vawizan chu thaw tak tak rawh. Hotupa sawt deu. Ka hung lut ve che aw, Edenthar. Hi a hung lut haiin hla sak thiem pakhat bek a contact number le a hming hi screen-a number-a hin in hung thawn phawt chun ei program a success a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Tuta ei hang ti tak kha ei lo hriet thiem a naw, Lalparzo ka hung thlang. Lalparzo. Aw, Lalparzo maw, a ṭhat le, a ṭha tho a na chu hi hma ka bik a chu. A busy thei ta lo a ti ngei ti maw, ama hi hun a nei vang ta lo. Pathien malsawmna dawng a ni tin deu thaw in unau Kuki hai lai rong a bawl hlak a hla tieng panga. Chuleiin Lalparzo an hung thlang kha chu. Hma khan ka lo biek a chu. Iengkhawm reply ei la hmu naw ni ti chu ei la hang suklang ni raw se. An tak khawp el hi ei thil thaw hi, ei thil awl lai chu an naw. An contact number thi vangin ei zong dawk a. Ei hang phone a. Ei ṭhen chu tam tak chun ka thei naw ding ti dam. Annawleh hun ka nei nawh ti dam. An tak a nih, thil awl lai chu an naw nih ei thil thaw hi. Amiruokchu, pakhat entirna dingin vawizan hin hla sak thiem pakhat live stream-a hun ka lo hmangpui a. Mi pakhat, mi pahni an lo hriet belsa hai khawm kha anni ta dinga thil ṭangkai tak a in promote-na ni malama thil ei hung thaw a nih a. An takna zawnga chun chu an tak khawp el. Hi keima tieng panga la zuk hril met ka tih. Ka hlawkna dinga ka thaw ni der lo tieng ka tih. In awi naw le live stream-a hin ei hang thaw a. Live stream-a hin chu view khawm ei tam thei naw khawp el. George Lungtrau khawm ka hmu bawk ta. Reuben khawm ka hmu bawk ta. Lawmum hung thawn pei ro. Live stream-a hin ti angin a hlawk naw khawp el ti chu a hmasan ka lo hril nawk sien la. Keima tieng panga ka hlawkna ding ka thaw a ni der naw ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Lawmna Kim Hmar, kan lawm e, kan hriet thiem e hotupa. Lawm a um. Ei bei sawt ding a nih. Vawiin chu number, contact number mi hung pe ṭeu ro. Hma tieng peia keiin a biekna sin chu lo thawng ka ta. Anni nuomna kha permission kha ei lak nawk ding a na. An nuom le an nuom naw thu kha ei la ngaichang nawk ei ta, an nuom a ni chun chu zo chun program ei hung siem ding chau a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la, kan lawm e, kan hriet thiem e hotupa. Lawmna Kim, lawm ta lo. Hriet kan nei. Miriami Lalṭhaning. Miriami Lalṭhaning, a number hung ngaituo ka ta, hung inbox ka che hotupa. A ṭha, lawm a um, lawm a um. Barzon L Zote. Ka hung lut char. Ka hung lut char, George Lalrongbawl. A ṭha, hla sak thiem. A hming le a contact number hi tuta screen-a number ei hang sie a hin ei hung thawn thei ve a nih ti chu ka hang hril nawk sien la. Gloria Khawlhring khawm kha, hotupa. La zuk hril nawk mek ka ti. Gloria Khawlhring. Ama khawm hi contact number ka nei a. Vel tam chu ka biek ta, hun ka nei nawh, tiin kan insuk tawp pei a. An tak khawp el a vel vela biek ding chun chu inzak a um a maw. Keima tieng panga khawm min an thei naw ding, min hun awl ka nei naw an ti sa sa khawm a vel velin a mi tam tak chu ka biek an ta. Amiruokchu a vel vela biek a ṭangkai lo ding khawm ei lo um ve tho a nih. A tu khawm in ngaisa naw am a nih. Ei hang hril el ding ni sien la. A ṭha, hung pe pei inla, a nuom le a nuom naw hai khawm kha ei hang hril pei el ding a nih. Gloria Khawlhring hi voi tam tak ka lo biek ve ta, live stream ka thaw tir lai a thawka ka biek an ta til ka ti. Tu chen hin iengkhawm ei la biek dawk thei naw ni ti chu ei lo suklang ni sien la. Cover tawp ngam ding hotupa. Nakie ta ka tieng deu khan, Lalparzo khawm ama khawm an lar ve khawp el a. A um hman naw ni tak a nih ina. Chu vel lei khawm chu ni nga ta. Live stream dingin hun i mi pek thei dim tia zawna i pek a khawmin, zawna iengkhawm ei la hmu naw ni ti chu ei lo suklang a nih. 1 minute so, 1 minute. Mi lo nghak met ro. Thil pakhat si. Hmar Vlog, Hmar Vlog in mi hung ṭhangpui sien la ka tia. I link kan share le error in a um a, poi ka ti khawp el. A lo buoipui sien la, a lo buoipui dawk a, lo hung lut sien la lo ma te. Hotunu. Tuta, Barzon L Zote. Hotunu Gloria Khawlhring. Nakie ta ei hril ta kha. Biek naw bek bek hi chu ka nei ta nawh, i ting ka ta, amiruokchu vawizan hin in hung pek hai kha, tu chena in hung pek hai kha chu, i ka la hmel hriet ngai der lo khawm tam tak an um a. Lawm a um khawp el. In hung pek hai kha, in nuom a le hi i live pui tam, i live a interview nei pui tam, ti dam zawna kha in hung pek zo. Am chun a poi naw ni, an nuom le an nuom naw thu hai khawm kha ei hang hril hriet, ei hang hril inhriet khawm kha a ṭha tho a nih aw. Kei chu hotupa i hung live pui hai ti naw chu ka hriet le. Poi khawp el. Ka hung lut ve che a nih. Hotupa. I Thlamuong Biate, Thlamuong Biate. I hung lut vel che a na, vawizana ei program hi i hriet thiem naw ni chun, ka hriet thiem naw ti la, ka hung hril hriet nawk ding a. Melody Varte live pui ta la. Awle, khawm hi hung hril ka ti a. Melody Varte am ka biek ta. Amiruokchu sin tieng pang a busy leiin, a thei naw ding thu a mi hung hril a. Chu chen chun ei hang ti tawk le sien la, Melody Varte khawm live pui dingin ei lo biek ve an ta. Amiruokchu sin tieng buoina leiin, vawisun ni chen hi ei la thaw thei naw ni ti chu ei hung suklang a nih. Hosanmawi Songate kha i live pui ta am? Oya, Hosanmawi Songate chu ka la live pui naw, lawm um taluo. Contact number, a contact number le a hming kha tuta screen-a number a hin hung thawn inla lawm um hle a tih. Hosanmawi Songate ka la live pui naw a, a contact number le a hming kha hung thawn inla, a bik dan lo hang ngaituo ka ti a. Lawm um. A inṭhangpui a, a infielna angin. Iemani zat ei hmu ngei ang beisei a, ei success ngei khom kan beisei nih. Vawizana ei program a hin. Hosanmawi chun ka hmu nuom pei le aw. Zaltawm chu ding a na, a buoi zie chu ka ngaisangna a bo hmel. Hi lai takin i mawng ti Barzon L Zote. Ka hmu nuom vei le a Zaltawm chu buoi lo ding a na, a buoi zie chu ka ngaisangna a bo hmel. Kita kha maw. Kha chu ei thuneina an ta naw maw, einin, eini kha. Einin live pui dinga ei bik kha chu ei mawphurna a na, a nuom le a nuom naw thu kha chu einin mi nuom pek hram rawh tia, vela vela va hril kha chu thil mawi khai khom an na. Welcome back to my YouTube channel maw. Hmar Vlog e, Hmar Vlog le hung pei ding a ni vawizan chu. Guest nu an lang thei ta naw maw ni? Guest nu, vawizan chu guest um lo ding reng a nih. Nang ko hi guest ding a nih. Tir tak i um e. I nuom pha pha le mi ko lut le laka. Ni hi to mi ni. Nang ko hi maw, vawizan chu guest ding an kan fiel tawp che. A lum taluo an ro hi zakote kha da kong ṭhang tawp a nih. Keini hlak chu le ru sura zakuo lum. Aw. Thil indon nuom che ka nei a maw. Kan pei zing a nih. Mi hung don tawp rawh. Chun hi a poimaw a, hi comment section-a hi ka lang tiem pei ding a nih a. Aw. Grace Famhoite hai khom live pui ta la hotupa. Aw le, Grace Famhoite khom ka biek ta a maw. Ka biek a chu, iem ei ti ding, a thei naw ding thu a mi hril leiin, ei thawpui naw ti kha ei hung hriet dinga ei hung suklang ni sien la. Janet L Varte ka hung thlang aw. Janet L Varte hi ka biek ta ngei. Ama in a mi hril dan chun ṭhal thawveng tieng pang deu ni sien la, a tiin hun kan suktawp a nih. San chu ama kha pasal nei, nau le te nei a ni tak leiin, a buoi em em thu a mi hung hril bawk a. I number i hung hril thei dim hotupa? Aw, ka number chu hi va screen-a ka hung sie hi maw. Screen-a ka hung sie hi ka contact number a na, ka WhatsApp ka number khom a ni bawk hi, hin in hung hril el ding. Le Hmar Vlog thil pakhat che ka hang don nuom che chu. Zani zan khan WhatsApp-a hai, WhatsApp-a status-a hai a i lungawi naw ang deu khan ka lo hmu ve a, status tam taka hai maw. I kha kha lai tak kha, ieng lei am a ni aw, group hai khom i left ti thu ka lo hriet bawk a. A kha a san i mi hang hril pek thei dim aw? A san chu ieng bek bek chu a ni naw chu, a na chu kei vlog ka siemna san hi, a Hmar ṭawng ngainat leiin inchuk malam pei dinga ka thaw a na. Ṭhenkhat aiin i ṭawng hmang kha an fu thei rak naw ni, Hmar hnam hi, Hmar ṭawng hi i sukmualpho ti ang deu damin an hung hril a ni chu maw. Kha chu ka lungril a na hiu a, a ni ta naw ding a ni ti kui khan, a group khom tam tak ei lo kop kha, ei hre ta naw tu tak mani kha chu. Kha ka lung a awi rak naw, kha chu nel ka su, a ruka lo che dingin ka su ka nel. A va poi thei de aw, a poi tawp a nih, a poi a nih. Mi status-a hai a, Hmar Vlog hi. Hmar Vlog-in a Hmar ṭawng hmang an dik naw ti sawiselna tam tak a um leiin, an phalama group khom a left a nih ti thu an ziekna ka lo hmu a, poi ka ti khawp el a nih. Hi Hmar Vlog thiem em em a Hmar ṭawng hmanga i hung vlog hai hi kan inpak che a. 99% chun an support hrim hrim che a nih. 99% chun an support hrim hrim che. Pakhat vel chun chu chuong ang thil lo ti khom chun um el thei. Amiruokchu chuong hai chu ngai naw rawh aw. Hma tieng sunzawm pei rawh. Zinga zingkar kong ko ngal ding a nih. Awle, hnam dangin Hmar ṭawng thiem deua i hung hmang hi kan ngaisang hle che a nih. Pakhat khomin a ngaisang naw che kan um naw a. Nakie ta i ti ang deu khin 99% chun kan support che, pakhat vel chun chu khang kha a lo ti khom an el thei a nih. Khang hai kha i lungril sukna naw la, i hmasawnna ding, inṭhang lien lemna dinga mi ngai pek hram ding le. Chun i fans group-a inthokin i hang in remove fel kha poi ka ti khawp el a. Zani khan chu ka lu an vir el a ni kha ti. Mi la, ni lo, zuk thaw ta naw rawh ti khom kha poi chuong naw ni chu maw, ana chu a hnam chuong tieng pang ka sukmualpho ang deu na um nawk kha. Kei le kei khom kha a ni naw ding a nih ti kha kan lau hiu a kha, kha khan el kong suk ku chun el. Hnam tieng pang i sukmualphona ding thil a um chun kan hung hril ding che a nih. Ṭawng tieng pang khom ni sien la, i zamaw thil a um ve an ti maw. Hi ngai kha chu ei lawm chuong naw nih. Amiruokchu tu chena i fe kha ṭha kan ti a, soisel ding bek bek ka la hriet nawh kei chun. Lawm um ta lo. Ei lo hang en zie hlak a. Hma tieng peia hang sunzawm pei rawh. Le comment box hang sound out hmet ei tih. Jedidia Zote te. Aw, Jedidia Zote chu voi hni lai live stream-in hun ei lo hmangpui ve an ta. Screen-a um khi a number. Aw, screen-a um hi ka number a nih. Hi hin hla sak thiem hai an hming le an contact number in hung send lut thei zing a nih. Office i hung thaw ṭha thei e. Lalramlien Official Channel, lawm a um. J Hrangngul an hoi teu. Hello, hello, Hmar Vlog ka ngaisang pa. I mi hriet am aw, Hmar Vlog sir? Rama Selate status. Rama Selate status-in Hmar Vlog i mi hriet am a hung ti chu. Oh, ka hriet e, ka hriet. Tulai chu mi hriet ka hau ṭei an ta. Buoina ding um ta naw. Lawm a um a hi, Hmar Vlog hi mi hriet a hung hlaw ta khawp el a. Chun live stream ka thaw zatin a hung inlang bawk a. Chun ama channel hi ei hang sound out pek bawk hlak a. I lawm um kan ti a. Iengtik lai khawmin live stream-a hin hung attend hlak hi i ta dingin i thaw fuk bek bek pakhatna ka ti ni chu. A san chu ka live pui hai kha Hmar Vlog hi hriet hlak am, Hmar Vlog hi hriet hlak am ti zawna ka pek pei hlak an nih. An lo hriet hne khawp el che. Manipur ni le, Mizoram ni le, hmun dang danga inthokin an lo hriet hne khawp el che. Lawm a um. I program hi chu ka miss ngai naw bawk a nih. A thlirtu a chun ka ṭhang ve tho hlak a nih. Iengtik lai khawm. Chu em, vawizan chu em, program i ring naw ka ring sim thu dam khan link ti vel ka hmu naw ke. Ka zuk en le khan notification ka hmu chau. Hmar Vlog zindabad, ka star che in pahniin. Hmar Vlog ka star che. Tlangval na inla chu muk ding a na maw. Papui ni nung dan chu a buoithlak thei e. Hotupa Lalramlien Sungte i live pui ta, ka la live pui naw a. Lalramlien Sungte ka la live pui naw a. A contact number le a hming kha hi hung send lut inla. Hi WhatsApp number a hin. Hun nei nei pha pha la inbiekpui ding. Kei Hmar Vlog 100% in ka ngaisang che. Ka lawm e. A chei lawmum thei a nih. Hmar Vlog hi ka ngaisang mi a nih. Hmar Vlog. I hung lut dan thokin Hmar Vlog vong an taw. Hmar Vlog, support Hmar Vlog, love you Rama Selate. Ka ti kha nakie ta kha. Nakie ta kha i lungril chu a na hle ding a nih. I Hmar ṭawng i sukmualpho ti ang deua a hung ti zo che khom chun lo um a ni el thei a nih. Khom chu Hmar phot phot ei ni naw ti kha i hriet ding. Aw, a ni tho. Midang khom an ni el thei a maw. Kha kha i lo hriet thiem ve ding. Tuhin subscriber khom i hung nei pung ta. Kha, zani zan khan group-a takin ka hung suk khan, U Robek, Manipur-a mi, ama khomin a mi hung message a. Fans ti vel, mipuiin an hung hriet ta hin chu, iemani, 100 damin, ṭha naw ting khom, a bik pawl khom an um tho ding che na. Chu ngai ku chu, ngai naw ting ngai naw la. Mi 10-in ṭha naw ting an hung bik che chun, a mi 20 ku chu ṭha ting hung bik ding khom an um pei ding a nih ti. Zan dar 3 vel chen WhatsApp-a kan inbik a ni chu, U Bek hai le khan. An dik, an dik, an dik. A mi motivate hne tawp. A mi motivate hne tawp. Zingkar khan chu ka zang duk el kha te. A ṭha, ṭha, ṭha. Hmar Vlog support, Hmar Vlog support. A sei ka full support tawp Hmar Vlog. Lawmum thei e. Soiselna ding a um ṭhak naw Hmar Vlog hi. Ti nung ziek bawk a ni se aw. Buoi naw rawh Hmar Vlog, keiin ka support che. Hung thaw nawk ngei ngei rawh. Zinga zingkar lo inring zing ro. Zinga zingkar. Kong kap kai ngal a nel. Hmar Vlog channel dam zing raw se, an hung ti chu. Zindabad. Ka hung lut hman char a ni e, hotupa. Awle, lawmum. Hmar Vlog channel dam zing raw se. Hmar, kei khom ka hriet hle. Kei khom ka hriet hle an hoi e. Hmar Vlog hi a hre naw bek ei um ta naw ni. A comment hung suklang ta u. Zuk en pei ka ti, time pass na ding khom. Comment maw suklang ding. Oh, a time pass na ding khom. I hmel ringawt ei hmu a, thlaphang um el ta chu. A ṭha, a ṭha lo. A tuta kha chu ka hriet hlak e, a channel khom ka subscribe ta. Ka naupa Sawkkhe chu tulaiin chu kan ina um a nih, Tezpur tieng. A hung nawk pha le nel. A hung nawk pha le in live ei tiu le. Kei khom ka hmu nuom ṭhei an ta. Video call ei zuk thaw khomin a network an fu thei rak naw, a ching thei naw ni chu. A ching rak naw khan chu chu. A bik pei khom um ngai naw, a hmel khom kha. He, ei to san el a nih. Acha. Zingkar chu an lo nghak hlen ta aw, zingkara i hung suk suk ding kha. A nghak pawl khom an um an ta aw. A zikinu ei bei hluk el ding a nih, lungngai naw ro. Ei zap zil el dan yo. Zap zil kha chuan la hne tho te. Tulai chu ei zap zil el ding a nih pak an ta. Oh, Hmar Vlog an thawk an lar a nih. Kei khom kha a dialogue kha a famous i wan te. A tu tu khomin an mi phone khomin vawisun chu ei zap zil el dan a nih an hung tak tho. Acha, acha. Ka lo ti fuk ṭhei chu ni chu. Oi, ka hung lut, la inchuk malamin. Lawm a um hrim hrim. Thla inchuk ding chu vang ṭhei a nih. A thiem naw ve ve um khawp a na, buoithlak ding a nih. Lawmum te hi. Lalparthang 3. Lalparthang 3. Lawmum e. Em, Hmar ṭawng ei tiem. Oh, Hmar ṭawng ei. Ngaisang ding um hle ni naw nim. Ngaisang hle che a ni chu. Ai. I piengpui ṭawng le i nu ṭawng khawm ni lo, Hmar ṭawng hieng lawma i thiem hi ka ngaisang hle che a nih. Hmar hnam hmusit zawnga i thaw a ni naw phawt chun thaw sunzawm pei rawh. Aw. A che, a Hmar ṭawng le Hmar hnam hi ka ngaisang leiin ka hung dek a nih. Suk hmusitna ding ni sien la chu. Zani el khawm khan mi'n a kawk zawng hiu in an ti khawm khan Hmar hnam hi ka lo hmusit, mi ni imani ka lungril an langin zani khawm khan group-a dawkin ka suk vawng a ni kha. A chung tieng pang, hieng tieng pang hi ni chun chu kei le kei khawm ka tawp el ding, buoi naw ro. A YouTube channel chu ei siem thei chun a delete khawm an tak chuong naw e. An dik si. Chun ama lam hi chu, Hmar vlog lam hi chu ṭawng chikim a thiem a. Hindi ṭawng khawm ni sien la, Nepali ṭawng khawm, Hmar ṭawng khawm ni sien la. Hindi ṭawngin thaw lem sien la chu a fena a hung na hi. View le subscriber khawm khi nei ta naw ni. Amiruokchu Hmar hnam hi a ngaisang le, chun Hmar hi ṭawng hi theinghil pal a ti ti an lau leiin YouTube channel-a Hmar vlog tiin, YouTube channel a hung create ve a. Hi hi tu khawma lo sawisel lo ding le Hmar ṭawng suk hmasawntu a nih ti hi iengtik lai khawmin hre inla, support pei inla ti chu ei la hung infiel nawn nawk ni raw se. An hoi thei e, kei lem chu ka lo hlimpui tak hlak a ni aw. Lawmum thei e. Keima zarin mi pakhat dam mi lo inhlim phak a ni chun ka channel le ka video siem khu chu ka hlawtling pei tina ni la ni. A hlawtling hle tina ni pei ni, a thun dik nasa ni. Thil dang thaw la khawm sawisel tu ding che um tho an tih. An dik ti raw chu chu. Aw, an dik e. Mihriem chu ei famkim naw maw. Mihriem chu ei famkim naw a. Mi panga khawm um inla ei lungril chu a dang seng a na. A tu kham thil thaw lang ama hi a lawm ding ti kha a particular kha um chuong naw ni chu. Kha ei thaw kha mi pathumin ṭha ding an ta, mi pahniin a ṭha naw khawm an ti tho ding a ni chu. Kha mihriem ngaidan a ni el. Chu lai dinga chun sungkuo khat hman ei ngaidan hai an kal chun maw. Aw. A dang dang an thawka family lem chu chu ngaidan chu khawvel a ni leiin an kal sa a ni ti kha. A ṭhen chun a ṭha, a ṭhen chun a sie. Sawiseltu pawl um ei ta, khawvel a ni leiin, a ṭha zawnga fe um ei ta. Khang ding kha a ni leiin nang khawm i hriet thiem ta tu khan chu lawm um. Ama tieng pei. Ka hriet thiem ta. Sawiselna hai i la dawng pei khawm ei hang beisei. A san chu subscriber le view khawm i hau pei an ta kha maw. Uksak ta lo ding a le ni maw. Uksak ta lo ding a ni le ni. Hmar Vlog channel ka en deu vong ta. La um pei ding a nih, lungngai naw ro. A la tam ding a nih. Tu taka i umna i hang hril pek re, thlirtuhai. Tu takin chu Bangalore-a ka um a. Aw, Bangalore Murugeshpalya maw. Ka umna sawt ta kum 15 vel an ta. Kum khata in voi khat veng tieng chu ka hung zeu hlak a. Ana chu Muolhoi tieng chu ka hung naw a, kum 10 le ti vel an ta. Kar khat chau dam chawl ei nei hlak a ni chu. Kha ei nu le pa khawm ei hmu nuom bawk si. a veng tieng ei zuk fe khan kar khat kha chu a hlawm nawk taluo. Ana chu tuta ṭum khu chu i puja chawl laiin Muolhoi-a ka hung ding. A ṭha, a ṭha. Muolhoi hung pha le. Muolhoi hung pha le. A ruolin ei vlog ding a nih. Ei bei tak tak ding a nih. Ei tek ding a nih. Ei zap zel el ding a nih aw. Yes, Hmar Vlog ka ṭan pa. Lawmum thei e. Comments-a i positive thei taluo. In mi suk phur taluo. Nakie tu el khawmin ka vlog el ding a nih. Ka ṭawng hi a ri, a dang hi in kong dek nawk chun a muk pen el. Hmar Vlog ka support full top che. Ka support full top che. Hmar Vlog a channel la subscribe naw in um chun in ban hung phar ro. Mobile en pumin ban zuk phar ding chu an tak bek bek naw maw. Thing khatin zuk chel a. Hmar Vlog, Hmar Vlog tiin YouTube channel a nei a. A lo subscribe naw ei lo um a ni khawmin, vawizan inthokin lo subscribe ei ti u aw. Subscribe ei ta, chun lo view ei ta, notification bell khawm kha lo on ei ta. A hung thaw pei ding a nih, a hung thaw thaw kha ei lo hmu el ding a nih. I vawizana ei live ti ngai di. Hmar Vlog hi hnam dang ni sien la khawm, Hmar ṭawng a ngaina a. Hmun dang danga um sien la khawm, Hmarhai kuoma Hmar ṭawng hmangna ding um ta naw sien la khawm maw. A theinghil lo a, hung fe pei hi lawmum ei ti a. A naw le Bangalore-a khan Hmar ṭawnga inbiekpui ding dam i hmu hlak am maw? Aw, tuta ṭum chu i pastor hai ka hriet hlak a na maw. Kha hma khan kan inhmu a voi khat. Chun HSA-a hotu U Sima kha Gilgal-a kan insak tieng an um hlak a ni chu. Anni le kan inhmupui a, kar hmasak Pathienni khan 18 fellowship mani i mani in ti kha, a bikin a inkhawm a chu ka va fe kha te. Ruoi an ṭhe a, bu ka va fa ṭeu. Aw. Chu a um dan chu YouTube-a inthoka an hung hriet che am, in lo inhriet reng? U Sima le chun pastor pa chu HSA, Thadou hain tournament an neina khan HSA tiengin football kan van pet a maw. Kha khan pastor le U Sima chu ka hriet a, kha zo khan vlog ka simnain midang hai chu ka hriet. Okay. Midang hai chu i hriet ni loin midang haiin an hriet lem che naw? Aw, chuong tieng pang chu ni chu. Ana chu ei introduce khan chu ei inhriet ve ve ni chu. Ei inhriet tu ve ve. Hotupa, Hmar Vlog-in a hril zakai. Maw, theichang kuonga a kai story kha. Hril zakai. Theichang. Theichang kuonga a kai story kha ka ngaichang. Le, aw le, chu chu ka la hriet ṭhak naw ni. Ka lo ngai hmet ta chu. Vawizanin live ngeiin hang ngai la ṭhang a ti e. Zakai thingkunga a kai story chanchin. Kei chu ka khat chun ka um pha le ka lungrila tawkin an lang hlak a nih. A ieng ieng khawm a ni naw kha, school kai lai hun khan teacher hai dam an hung absent pha le, gawp ding um naw pha le, ruolpawl hai le khan, classmate hai le khan kan inhau hlimna, ieng ieng thu mani thu tam tak an hung hril hlak maw. Kha lai vel khan an hung ti khan Leiri ṭawng dam an hung insir hlak a ni chu. A Leiri nawk tieng pang kha chu Sir Zolawm Kawla tuition ka lo lak kha. Kum 10 vel ka lo lak a ni chu. Chu a Leiri thluk kha ka lo man an ta chu kha lai hun vel khan. Kha Leiri ṭawngin an hung ti pei kha. Zakai thu an hung ti kha. Tu mani thingkunga zuk kai a, i mani an hung ti dan kha chu. Zakai, hung inzut suok ta ro e, in ina kan per lut dan a nih, hung dek kha. Chuong dam khu chu thil tawi te reng kha an hung ti kha. Khu chu nel, ei lungril an lang kha, ka vlog na, i mani, a Bible mani, i mani a page kha, an mi hung thawn a kha, a thu kha ka tim met a. A Leiri thluk ang deu khu chun, ka thim rak naw a chu ka hung bei a nel. Aw, a ṭha, a ṭha, tuta ang ti taka chu student life-a khan Pathien thu dam in lo hril hlak a maw. Oh. Kha Leilet ṭawng ei ti diem kha kha le kan hung kai hma a na. A kha chu a ṭha ta lo. Pathien thu hrietna khawm a ni bawk a. Hung ṭum rawh. Ina ka tlung ding a nih ti khan. Hung inzut hlar a maw ti kha. Oh. Zakai, hung inzut hlar, i man. Thingkunga Zakai, hung inzut hlar rawh, in ina kan per lut dan a nih, ang dek a maw. Kan per lut ding, oh. Kan per lut ding, oh, ti. A ni ngei chu ti. Lawm um ngei chu ti. Per lut ding. Tawra ei khel rawn tawra ta ka hung zuk hmet suol a. Vawiin chu a tam tawra ta maw. Oh. Kap a ṭul chun kappui ka che, full support Hmar Vlog. Che, a kap ni ta lo in an khak ngoi a lai local dan a nih. Zingkar zap zil ding chu ka lo tung nasa. Zingkar a zap zil ding chu ka lo tung nasa. Tukum khawvar ta sin. Tu khawmin khawvar ta sin ti ang deu, tukum, tukum. Tuhin, tukum, tukum a tia. Tu khawmin a ti tumna ning a ta maw. Tukum a tia chu. I thaw ṭha ta lo. A van hoi deu vawizan chu zingkar hun nghak hla a um ṭei an ta i, hung zap zil el ta rawh. A tim ting khawm ka tim, a tim ting khawm ka tim thim hi an te. A ti a thiem thiem ta lo ka nek an a thiem an ta e, a tim pei raw se. Hmar Vlog a re vang vang ta i. Hmar Vlog a re vang vang ta maw an ti. Hmar Vlog a re vang vang ta. Khawsawt a um. Hnam raka. Um hman rak. La form. A um hman raka. A love from him an ti a hi ka ti. Love from Ladribai. Meghalaya. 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 A che, Hmar Vlog a kha nang suklang ei ti. A changtupa ang tho kan de ka hat chauin kan lang hin chu chu. Ṭawng ding khawm tam naw nim. Zap zil ta rawh, chunga i tuhai chu. A zuk zap zil ding khawma na khi bui nawk palei din lau mai to san a lan te. Hung zap zil el rawh, zinga inthawk ka lo en ding, ka khu a sawt hiu an ti. I khu sawt, i khu lo sawt hiu an chu. A chu hril dan ding um naw, bui naw rawh, zinga zingkar video ko chu kong upload nawk ding a na, lo en la. Lo hlim pei rawh. A dik a nih. Chu baka zinga ka birthday a na, in nuom chun in mi wish thei. Oh, oh, oh. YouTube channel a khan maw? A channel a khan zinga hung upload ding a na. Kha kha tak khan comment box a khan lo hang wish seng tum ei tu a. A birthday. Zinga Hmar a birthday ding a na. Hmar Celeb haiin video clip an mi hung thawn a na maw. An muk thei ṭei a nih, lo en inla. A muk ding a nih zinga zingkar. Ka tho in hma phawt chun. Ka tho in hma phawt chun. Chu chu a hung upload pha le comment box a i Hmar Vlog hi a birthday lo wish seng dingin ei hang infiel a nih aw. Bro, Aizawl a inthawkin ka lo thlir zing che. Sawiselna hi hnam tina um a nih. A ni leiin dan pangngaiin nei la sunzawm rawh. An dik e bro, lawmum ta lo. Thank you. The Khawvel is Nunghak Bil a mawk tawp. A nunghak. Ka vlog na in thil ieng ieng mani ka ti kha, ṭhenkhat a in chun muk an lo ti hiu hlak a ni te. Nunghak bil an naw le, hun veng sak dinga lamkhawng bil ka ti kha, in hun veng sak dinga lamkhawng bil ka ni kha. I lo hriet hlak am u? Oh, hriet ta lo, hriet ta lo. Step a voi tieng pang maw. Step a voi tieng pang khan. Khu chu, ana, hun veng saka lamkhawng bil chu ieng ta i hung hriet am? Aw, ka tia, ka lo beidawngpui ni kha ti. Ka te voi khat kha chu, duam chu channa ti ang deu khu chun, a lamkhawng bila U Bawia hai le khan kan lut a. A lamkhawng kha pahni pathum vel kha chu a hmin kan lo pen fuk ta. Ana chu kan duamna khan a thingkung dang dang khan kan kai pei a ni chu. A thaw ta le le, a changpu hai nan hriet a. Lung ka hrawk mani man te lung tire baluang deu khu chun a chung tienga dawk an hung deng. Ana chu a lamkhawng hnai kha hung deng fuk khan ruo sur angin hung sur an ta chu balu kha. A lo dan ding kan hriet ta naw a. Kan lamkhawng hlo khawm kha kan tosan a. Kan mawng khu suk alin kan hlan dawk a. A lamlin chen khan. A harsa e khan ni khan chu chu. Duamna chu channa an dik khawp el maw. An dik tawh ni kha ni khan chu chu example le practical in kan thaw fuk a na. Oh, me. Hriet thiemna. Hriet thiemna a poimaw ni maw. Hmar Vlog sawiseltuhai che chu an phak naw hle che ni. Vul zing rawh. Hmar Vlog. Hmangaina par angin ei vul ding a nih, lungngai naw ro. Mipui nangni in mi hmangai phawt chun mi pakhat kha chu ei tosan el dan a nih. An dik a nih. Hmel ṭha bawk. Nuhmei hai. Nuhmei hai chun kan en nuom vawng a nih. Ei hmel a silai tak an ta hi. The Khawvel is Nunghak Bil tia hung vlog kha chu muk ka ti ṭhai a nih. A rit lu kha te, a muk naw am a nih. Muk vawng. Hriet thiemna nei naw chu iengkim sawiselna vawng a nih. Chuleiin hriet thiemna nei mi ei ni a ṭul. Hriet thiemna nei mi ei ni a ṭul. An dik tawp a nih. Hriet thiem thiem a ku chu ni el a nih. Khawvela hin mi famkim tak tu khawm ei um naw. A voi tieng le chang tieng iemani an dik naw khawm a ni sien la. Hriet thiem thiemna khan chu a lam kha chu ei nei thei pei maw, fe hlunna ding khan. A pui naw chung tieng pang kha chu. Ka love tawp cheu a nih. Ka love tawp a nih. Hmar Vlog a channel subscribe seng dingin ei la hang infiel nawn nawk a nih aw. Tuhin 5K something a nei ta. Tukum sing le khaw le 15K bek an nei tir tum ei tiu. Si, 5600 ti vel ka nei ta. 5600. Thla thum le ti vel chau a na. A pung hrat taluo. Lawmum tawp. Pung hrat khawp el. Mipui hai nan mi ṭhangpui taluo. Lawmum hma tieng pei khawm. An mi la ṭhangpui pei dingin ka ngen vat cheu na. Awle, awle, ni taluo lo. Hung zap zel ro. Lo min hoi a ti tun. An tam. Hotupa, lo suksan ka chu thaw ding ka nei a. A poi naw, en hriet thiem vawng a nih. Hriet thiem thiem a thaw ku chu ne. A muk, a la muk pei ding, a tawp tum ṭep ta chu a la muk pei ding. Hmar ṭawnga, Hmar ṭawnga a nunghak try dan hang indon zawk ei tih. Lekha thawn hang ṭan dan char kha. Voi khat kha chu ka hril fuk ta hoi. Voizanin a ngai nuom an tam nawk a maw. Hma ta lut hai kha voizan an ni nawk ta naw, a thar vawng an ni nawk an ta. Keini kan tleirawl lai mobile ti vel kha chu a um chuong naw ni chu. A landline mobile, a landline chau a na phone-na ding khawm khan. Kha lai hun vel khan, tu lai a tleirawl lai chun, nuhmei trai khawm hi, i mei ti ding, a muk pek thei ta naw ding. A mobile-a message thawn ti vel chau a na. Eini ei thaw lai khan chu, lekha ti mang deuin ṭhungna chunga, ei mawng sen tawt elin ei zuk ṭhung a, ei lungrila khan chu lekha inlang ta loin, a lekha thawn ziekna ding khan a thupui ngawt ei zawng an ta chu. Kha ei nu le pa haiin ei kawl an hung ngir a, ei lekha tiem khan en pei. Kha kha lekha chu ei tiem naw a chu lekha, ei mani thil ei ziek vel kha. Anni khan an tiem fuk thei naw a. A hma ṭawng khan ei zuk ṭan phawt a, a lekha khawm kha ei zuk fold a maw. A voi tieng pang le, a chung tieng khan ei zuk hlep a. Kha zo khan chu der, phu lo dingin ei ṭan phawt a. Der, phu lo ding tiin ei ṭan phawt a. Kha kha, kha kha ti a tawpna tanga, ka hmangai em em che tiin ei ziek a maw. Ei hming kha ei ziek hlak zot a. Kha zo khan chu a zinga khan chu ei zuk fe a school tieng khan, a direct deuin a nunghak nu kha lekha thawn zuk pek ding kha, ei inzak hiu bawk si kha, kha ei ruolpa kha ei zuk pek a, bai, mi lo ṭhangpui rawh, biri ka khilai ding che a nih, ti pawl dam maw. A kuva le biri ku chun ei zuk blackmail zot a. Kha zo khan lekha thawn an pek a. A zinga ku chun, a reply ku chu ei nghak naw. Ana chu nunghak ka lo try a kha chu, ka baw hluk vawng a nih, a thei naw an um naw. Ana chu, a buoithlakna thei chu, keini Nepali kan ni lei khan, nangni hnam dangin na an thei naw ding tia, ni khat chau dam kan inngaizawng khawm um tho. Ṭha, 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 ṭha. Lawm um ta lo. Ana chu, kha lai hun vela, a lo inthei naw hai kui kha, tuin chu nau le te le inthawk ta naw ni ham men ni khawm maw. An hming hai chu pung da lei tiu. Zap zel rawh. Gawp ku chu gawp el ding a nih, buoina ding um ṭhak naw. Hotupa, vawizan chu an hawiin, thlir in hawiin, hmu in hawi e. Ei hotupa an lang naw a chu. Kei mi thlir el ro. Ama hi vawizan a ei guest a na. Ei thlir el ding a nih. Guest ti ding khawm a, ka ring naw kar ku chu ni mi ko lut a ni kha. Thlai ka la sung lai zing, thlai ka sung lai zing. Ngathu hme a lo puk hluk hluk da. Dal le alu le ngathu hme ku chu ka tek a na. A rim an hmui a lin pu khawmin. Zing dar iengzat in am i hung suk ding, kan chan tawp ding. Bro, zan hi chu muk deu inla inla, zingkar kei khawm kar khata voi khat chawl ka nei hlak a na Pathienni. Zingkar ka tho inhne chun dar 6 dar 7 vel inthawng ka ta. An naw chun dar 10 ku chun el. A ṭha, a ṭha. A lawm um ta lo, an chan an tam ta. Chun thil pakhat ka zuk hril nuom zo chu, Hmar Vlog hi. Vawizan khawm hin a buoi, a buoi naw thu indon der loin, hung lut rawh ti link kan share ta ba hi, vawizan khawm a hung lut ta ba. A fel em em a nih, thu ngai thei mi tak a nih. A thlai sung khawm uksak lo a hi live stream a hung ṭhang hi lawm um ei hang ti hle a nih. Hma tieng pei khawm fel pei dingin ei ditsak a nih aw. Ka thi ding vawizan chu kan nui a. An ti ka nih. Duam chu channa. Duam chu channa an ti ka nih. Hieng tieng pang hi chu thil le thu tam tak ka ruol pawlpui hai le kan innei a. Thaw naw ro an ti ku chu kan thaw hmasa phawt a, thaw ding ti kha chu kan to sang nawk pei hlak a ni chu. Chuong tieng pang ku chu nakie pha le a tlang le mual a ei zuk kai a ei zuk vlog na hin ei hung hril pei ding ning a ta. A muk pei ding a nih. Hmar Vlog channel hi YouTube a um hi insir thak naw ti ni. An le hotupa i re nawk ta. U. I re vong vong ta. Hung ta re. Ka khat chun ka thla phang a lan te. I um am? La thi naw ro e, bro. Zinga zingkar video thar ei la en ding a ni muk deuin. A muk chai ding a ni zinga zingkar. Ka tho in hma phawt chun muk pi ka ti. U, hung inlang ta re. A question dam hmu thei ni sin la chu. Hi a zut in ei zut el ding a na question hlak inlang thei ta lo. Kan lang, kan lang. Oh. Kan lang, kan lang. Ka khat chau ni mi mak sana ka thla phang vel el a ni kha. Ieng sin am i thaw, Pu Hmar Vlog maw? Kei marketing a kan thawk a. Company pakhat, Delhi based company a na, a material hai ku chu hi marketing tieng kan thawk a, kum 10 an ta, tuin an mi promote a, deputy manager in ka ṭhang a ni chu. Tuin marketing. Lawmum te aw, ana chu in inhnu hiu an ti. Kha hma khan in lo thaw ṭul an ta. In pan sak hai le, in pan thlang hai nan subscribe zung zung ta. Tuta heng in lut hi chu in phalam um hiu ding a ni aw nangni ta ding comment. Lawmum e. Lalramlien, Sungate, Sungte, Sungate am Sungte an ti hlak e, Sungte. Ka lawm e, subscribe pei ding. Ei inṭhangpuitu naw chun midangin an mi hung ṭhangpui chuong naw ding a na. A Hmar ṭawng hi midang hein an en khawm, a Hmar ṭawng a, Hmar Vlog ti vel, Hmar channel ti vel hi chu hnam dang khawmin an en chuong naw. Eini le eini ei insupport tu naw chun midang hai chun an mi hung support naw ding a na. Kha hriet zing a, in phalam thak lo a, channel nei nei hai ku chu zuk subscribe zung zung inla ṭhang a tih. Ei hotupa channel, ei hotupa a network a sirek man ta. Kan le ka camera khaw ti mu um. Oh. Private contact in, oh, i phone number ka nei a nih. Ka nei naw a nih. I ka nei naw a nih maw? Mi hung message la ka hung pek el ding a nih. Nakie khan i hril ta maw kha chu. Skip el ei ti sin thaw kha. An mi status pei naw e, lungngai naw ro. Mi status an mi tar ngai naw. A kar po le, i vlog ka siem pha le, a link dam ku chu an share zeu zeu a status in an sie a. Ka thlalak zuk tar ding ku chu. Ana chu birthday wish tu chu um tho an ti chi te bek chu. Viewer hai hi, viewer hai mi zapzil naw ro. Oh, vawizan chu. Mipui a thlirtuhai kuo chu ei zuk zap zil ta khan chu. Ei inzo a nih el. Zap zil lo e. Ei deng khang Jordan, ei deng khang ding, ei deng khang ding. A phei nam, a phei nei deng khang ding am, iengtin am, hriet nuom bak. Ka gawp nasa deu man ta. Ani man ta i hotupa chu. In hain legally. A thlirtuhai kuo chun an han legally an hung en che ni kha. An hmu nuom che an ta hi. Ka dost pa. Mama. Ṭawngkam a thiem. Celebrity reels ka hriet nuoi naw ba. YouTube channel tho ning a ti maw khawm hi. Ni chun lo subscribe ka ti. Ka status lo view ro. Zinga zingkar. Sir. Sir tiin mi ko naw ro e, bro mi ti ro, bai ti ro, baya mi ti la, pantlang pa, pansak pa. A muk lem ding sir kuo chu. Ani naw ni. Lawm um e, advance happy birthday dong hal ta. Nang ni nge ti a first tak i mi wish tu khawm. Ralne Hmar maw. I hming kuo chu inchik zing ka ti. Lawm um e. Le zinga Hmar Vlog a birthday ding a na. Zingkar video a hung upload huna comment box-a Hmar Vlog a birthday lo wish seng dingin ei hang infiel a. Chun vawizan hi live-a hung ṭhangtuhai po po chunga lawmthu ei hang hril a. Hmar Vlog khawm a tlai sung lai zing khawm ni sien la. Live stream-a hi zuk inter zu hung lut rawh ka hang tia, a hung lut chawt el a, a tlai sung a phulhai khawm chu don sak ta loin. I vawizan hun a mi hang hmangpui hi lawm um ei hang ti khawp el a. Hma tieng pei khawm hi Hmar Vlog hi ei hlut sak zing kha ei hang nuom a nih a. Chu ding chun ei hang fiel a, zingkar a hung upload ding a na video. Chutaka chun Hmar Vlog hi a birthday ding a ni bawk le lo wish seng dingin ei hang infiel a nih. Lawm um e. Rama, Salate, status. Mi pathum pali, mi pathum pali vel chun an mi lo wish ta advance-in. A zinga dingin phur um ṭhei an ti. Kei khawm zingkar chu Hmar Vlog in a hung upload chara ka status-a lo hang sie nghal ka ti a, birthday a ni bawk a, zinga chu birthday lawmna dingin Hmar Vlog YouTube channel zingkar chu ka status-a hang sie ding a ni chu. I bei ṭha thei ngei e. I bei ṭha thei ngei e Laibung. Kan hlusak che, mi sukhlimtu i nih. Compliment chu ṭha te aw. Ka hnar a par tum vel el ta chu ka lawm ta lo nain. Hmar Vlog a ke khawm a kham ni tang a ti, a ke khawm a kei kai vel el an ta. Oh, ya. Ka ke a in a nih. Kan thungna ka mawng bawra takin ka ke pha chen a in. A ngoi a lan ta. A ngoi a lan ta. A ṭha, a ṭha, lawm um. Bu fak ta an ti a. Oh, ya, ya. Thlai kuo chu a hmin ta, ka sangpain gas a lo that a. A kang hman naw. Kang sin la khawm, nga thu tho a na rim chu, a thu tho ding. Oh, lawm um tak zet a nih, vawizan Hmar Vlog na kitai suk lang ang khan. Ya, tlai sung lai zing khawm, i hung lut rawh, ei hang tia. Lo hril lawk um der lo, a hung lut tawp a, a hung zap zel a la na hi. Lawm um ei ti khawp el a nih hi, lo support ei ta, Hmar Vlog YouTube channel hi. Tu kum 15K bek innei tir ngei dingin ṭhang la pui inla, ei nuom tak zet a nih. A san chu, Hmar Vlog ka sung tawp che a nih aw. A san chu thil pakhat lang hril ka tih. Ama hi ṭawng tam tak a hrie a nih a. A bik takin Hindi ṭawngin vlog a thaw sien la lem chu, hi nekin a changkang khawm ei ring ta, YouTube channel khawm. Amiruokchu Hmar ṭawng ngainatna leia Hmar ṭawng ngeia vlog a hung siem hai hi lo hlutsak ei tiu ti chu a thar tharin ei hang fiel a nih aw. Sok khe a pi hai na, kan in a um e. A pi hai na dawkin kan in tieng an fe ta. An min don zatin a pi hai na ka ti. Zani hmasa khan kan in an tlung ta. Kan in an um. Veng tieng. A chis. Phone a hung a le network a zuk po thut lak a ni chu maw. Phone, tu khawm an phone a hung a. Nakphul. I man zie ka hriet thiem naw. Nakphul gaya. Nakphul gaya man zie. Ka hnar a parel ti kui kha ni chu. Nakphul gaya ti. Thil pakhat. Vawizana ei thil thawna san tak pakhat chu hla sak thiem hmun tin ram tina um ei hriet hai an contact number le an hming pe dinga ei infiel kha. Tuta number ei hung suklang WhatsApp number hin hla sak thiem ei lo hriet hai le an contact number lunginsiet taka hung pe dingin ei hang infiel a nih aw. Ei lo suklang kha ei thil thaw tum tak chu vawizan hla sak thiem in hriet hriet hai contact number le an hming hi WhatsApp number screen-a ei suklang a hin in mi hung thawn thei a nih. Chun Hmar Vlog hi a contact number in dit a ni chun hi hi WhatsApp number ka pek a hin mi hung hni inla, Hmar Vlog a contact number khawm ka lo pek ve thei cheu a nih aw. Chu ding chun ei hang infiel a nih. Voi khat hang repeat nawk ei tih. Mi ei tam lai tak a ni bawk a. Vawizana ei program tak kha ei lo hang hriet tak tho, ei lo hang hriet ta tho a. Ei program chu hang highlight nawk ei tih. Hla sak thiem tam tak Hmar lai hin ei um a. Chuonghai chu an contact number le an hming hi WhatsApp number screen-a ei hung suklang a hin mi hung pe inla lawm hle a tih. Hma tieng peia ei promote theina ding live stream-a hun ei hmangpui thei dan ding lampui ngaituoin, chu chu program chu ei hung hawng a na. Keiin mi tam tak chu ka lo thawpui ve ta, amiruokchu tu hin an contact number zawng harsa ka ti ta, ruol le paihai mi ṭhangpui thei chun ti leia ei hung siem a nih ti kha ei lo hang hriet seng ding a nih a. Lawm um e. Justin Music. Aw, ka number maw, nakie ta ka hung suklang kha ka number a ni kha aw. A ṭha ding a, hma sawn pei dingin ka ditsak che. Hlim la, lawm la, dam vawng vawng rawh. Hmar Vlog dam sawt raw se. Ṭhang ruolin aw. An dik e, lawm um. Ṭhang ruolin ei ṭhang ding a nih. Hlap zel el dan a nih. Hmar ṭawng hmang hin sum naw rawh. A fai fe, a fe taluo an lang, a fe taluo an lang. Rawt el a nih. Aizawl-a kan um a. In mi that ta a nih. Vlog chau a thiem, vlog chau a thiem naw. Hla sak khawm a thiem. Hla khawm hung sak raw se. Ei ha. Hla sak khu chu a tlang le muol ei kai a. Ei kal a kan hlan el pha le chu a suok hlak ei rawl. An naw chu. An naw chu chu ka rawl a suok ngai naw. Kem hla sak hi a thiem hmel ka tia. Hla khu chu ka khat chauin a tlang tieng ei zuk kai, ei hla nung suok hi wa. Ei hung tek ta khan chu chu. Ei kel rawl a suok el in a suok el hla khu chu. Hla sak ding chun singer an tam e. Lawm um. Lawm um taluo hi vawizan hi thlirtuhai khawm. In hun hlu tak in mi hung pek a. Nakie ta ei suklang ang khan. Hmar Vlog khawm a buoi sa sa in a hung lut a. Ei thil thaw tak kha ei hang hriet seng a. Thlirtuhai le vawizana ei guest dinga. Ei zuk fiel thut khawm ni sien la, ei mi hung ṭhang pekna chunga lawm um ei hang ti a. Chun ei hang suklang ta ang khan nakie ta number ei hang pek kha maw. 8134082928 a khan. Hmar hla sak thiem in lo hriet a um a ni chun an number le an hming. Kha WhatsApp number ei hang pek a khan mi hung pe inla ti chu ei lo suklang nawk sien la. Chun Hmar Vlog hi a contact number in dit a ni chun kei mi hung hni inla. Kei an thawkin in lak thei a ni ti chu. Ei hang suklang ni sien la. Le, an hoi hle a chu. Khang chen kha hun ei hang hmang thei ni sien la. Hmar Vlog in iem hril nuom a la nei chun hril sien la maw. Iengkhawm an ta naw e, i number in dit a ni chun, Facebook-a hin Hmar Vlog tiin account ka nei ve tho, mi hung message inla, a number khu chu ka deng thang ding a nih. Awle, awle. Facebook-a khawm maw Hmar Vlog tiin a contact number in hni thei a ni ti chu a hung suklang kha. Ei hriet seng ding. Le thlirtuhai le vawizana ei guest. Rengin mangṭha. Good night. Mangṭha u. Mangṭha, mangṭha. Mangṭha, mangṭha. Mangṭha ro.